ka nježna. Osjetim i vidim da me želiš žednog preko vode da prevedeš. A kako da ti odolim kada si tako čedna i nežna? Mogu ti samo na ruskom jeziku reći ka nježna. Pitaš me za moje mišljenje o haljini koju gledam u izlogu radnje. Ne želim da razmišljam puno. Kupit ću je za tebe, na poklon. Iako je na grudima malo više prozirna i mrežna, ma reći ću ti, mila, draga moja, samo jednu reč, a to je ka nježna. Kada kafu jutarnju slučajno zasladiš sa solju, ljutiti se ni tada neću. Neka ti je na svu volju i sreću. Stvar je sasvim nebitna i nevažna, moja mila, ka nježna. Ako ljubavne sanke po ruskoj zimi, koja nikom nikada ne oprašta, budu zaleđene i okovane ledom, a ti mi kažeš da si kraljica snežna i da ih moćno možeš da odlediš, i na to ću ti poverovati i reći spasiba, moja mila, ka nježna. Kada budem umirao na rukama tvojim i situacija bude beznadržna, tiho ću ti na uho reći i ponoviti: mila, draga moja, nežna ženo. Ni sad odoleti ti neću. Zadnji put ću ti samo reći ka nježna, ka nježna. Željko Benjamin Montijas.